Le village de Salignano, grâce à la croissance démographique du XXe siècle, a été intégré dans l'aménagement urbain de Castrignano del Capo. La tour, datant du XVIe siècle, domine les bourgs de Salignano. Elle est le résultat de l'ingénierie militaire typique du royaume de l'empereur Charles V de Habsbourg. De plan circulaire sur son imposant périmètre, on peut noter les canonnières, tandis que son système de défense était caractérisé par la présence de 10 mâchicoulis renforcés. La tour a été restaurée récemment et elle est devenue un conteneur culturel utilisé pour les réunions des communautés et les ateliers éducatifs. Le bourg de Salignano s'étend autour de l'église mère, dédiée à Saint-André et reconstruite entre le XVIIIe et le XIXe siècle sur les sites de l'ancienne église paroissiale. La campagne de Salignano fait revivre aux visiteurs l'exquise beauté de la civilisation paysanne du Cap de Leuca, caractérisée par verdoyante et luxueuse étendue d'oliveraies, qui caractérise tous les territoires environnants. Facilement accessible en vélo ou à travers des parcours de randonnée, la petite église de la Madonna delle Rache, datant du XVIIe siècle, mérite une attention particulière. Elle est située le long du trajet qui, de Salignano, conduit à la basilique de Santa Maria de Finibusterre. Édifiée dans les années 1670, l'église est située sur une ancienne installation rurale que Tasselli identifie avec le nom de Crimino. En effet, derrière l'édifice, on peut noter des sépultures d'époque médiévale et des architectures typiques de la civilisation rurale. En promenant parmi les oliveraies et les murets de pierre sèche, on rencontre l'église de San Giuseppe, édifiée en 1630. Cet édifice et l'église de la Madonna delle Rache ont représenté pendant des siècles un lieu de passage pour les pèlerins qui, de l'arrière-pays salentin, se dirigeaient vers le sanctuaire de Santa Maria de Finibusterre. Des terrasses de Salignano, on peut profiter d'une magnifique vue sur les oliviers séculaires, qui se mélangent lentement avec le bleu de la mer ionienne.